Ndine wokondwa na usogoleri wamene wayikidwa pa siku ya lero. Because without leadership, there can be no church. Letu chifukwa popanda msogoleri kungangale kulibe mpingo. Church is leadership. Letu mpingo ni usogoleri. And the people I saw coming in front, Na anthu amene naona ali kubwera kusogolo they are all chosen by God. Asankhidwa iwo ndi Mulungu. Chosen by God to be in the office from 2022 up to 2023. Letu kuti agwire ntchito zaka 2 zili kubwera kusogolo. I want to thank the two choirs for those powerful item of music. Na kuonga magulu awiri oyimba kumayimbidwa abwino achipasa. All the two choirs, they have sung well. Ayimba bwino. God bless you. Mulungu akudaliseni. This morning, Mawa muno I have entitled my sermon, nayika mutu kutenga wanga which says, mwene naonena kuti God uses whom he chooses. Mulungu asevenzesa pamene asankha. Yes, God only uses those whom he chooses. Asevenzesa chabe pamene asankha. We are going to read from the book of Acts, chapter 7, Laverenga Machitidwe chapter 7, verse 17 up to 29 or 30. Tukuyambira pa 17, Acts chapter 7 verse 17. You can read even up to verse 36. Yetu ngachite bwino ngati mwafika pa ndime ya 36 kuwerenga. Verse 17, the Bible says, 17. But when the time of the promise drew near, Koma pamene nthawi ya lonjezo inayandikira, which God had sworn to Abraham, amene Mulungu ndetu analonjeza kwa Abrahamu, the people grew and multiplied in Egypt, anthu anachuluka ndetu mu Igupti umu, until another king arose who did not know Joseph. Koma kufikira chabe pa nthawi mfumu ina inabwerapo amene sinali kuziva Yosefe uyu. This man dealt treacherously with our people Uyu munthu anavasunga moyipisisa anthu ava and oppressed our forefathers, Anavadyakirira azitate athu, making them expose their babies ndetu kuyika ana awo kuchiyopezo so that they might not live. kuti ndetu asapite. At this time, Moses was born Pa nthawi iyi Mose anabadwa and he was well pleasing to God. Uyu anali kukondweresa m'maso a Mulungu. And he was brought up in his father's house Anakula mu nyumba ya atate ache for 3 months. Ndetu kwa miyezi We 3. know very well the story of the son of Israel, Ndetu inkani ana Israeli tiziva bwinobwino how they were found in the bondage of Egypt. mwamene anazipezera ku Igupti. The story starts with the time they sold Joseph Ndetu ntano yambira kuntayi kwamene Yosefe anamugulisa and all his brothers. When they were famined, they went there. na abale ache pamene njala inangena anapita kuli Then Yosefe. Joseph in that country was promoted to the position of the prime minister. Ndetu mu mzinda Yosefe ndetu anamukweza ntepe. He's the one who was looking after managing big things in Egypt. Ndiye anali kulanganira zinthu zikuluzikulu mu Egypt. Now Joseph died, Uyu Yosefe anafa and the king also who knew Joseph died. na mfumu inali kuziwa Yosefu inayonso Then inamwalira. another king came. Kunabwera mfumu ina. The Bible says this king didn't know Joseph. Lopatuka kuti mfumu sinali kumuziwa uyu Yosefe. And now this king dealt treacherously with the son of Israel, Mfumu inavasunga moyipisisa na Israeli up to the point of to expose their babies. Ndeti kufikirana pa ndime yotaya na wana awo. The degree or the law was posed. Ndetu lamulo inayikidwa. They said all born son Son babies should be killed. Anati ana onse obadwa amuna angapaiwe. Because Egyptians started fearing, Chifukwa awu Egypt anayamba kuyopa. They saw the multitude growing of the son of Israel. Anaona ana a Israeli mwamene anali kuchulukira mu nyumeri siku And ndi siku. Israel were very powerful. Ana a Israeli anali anthu amphamvu. I can say by that time that was the instrument the Egyptians were using. Ngangambe kuti pa nthawi ija ndiye chisulo anali kusebenzesa mu Egypt. Whatever they want to do, they were using the son of Kuli Israel. zonse zamene anali kufuna kuchita anali kusebenzesa Building Israeli. their buildings, they were using the son Anakale of Israel. kumanga anali kusebenzesa Israeli. Plowing, they were using the son of Israel. Kulima nakonso ni ana a Israeli. Whatever it was, the son of Zili Israel. zonse zamene tingaganize ni ana a And they Israeli. saw that they were powerful. Anaona kuti anali ndi mphamvu. So the king was there, passed a decree. Mfumu inaliko And inayika lamulo. said, "Please, if a baby boy is born, kill." Anati ngati mwana wa mwamuna abadwa imwe mupayeni. And they put people who were looking after that. Anayika na anthu amene anali kuyanganira And mkani. those people were merciful. Koma anthu anali achifundo. That was the time Moses was born. Iyi ndiye nthawi Mose anabadwa. And he was brought up in his father's house for 3 months. Etu kwa myezi 3 anakula mu nyumba ya tate They were yake. hiding him for 3 months. Anamubisa ndetu kwa myezi 3. Now, when they saw that, they started searching house by house. Pamene anaona kuti amba kusakira nyumba ndi They nyumba. feared that their baby now was going to be killed. Anayopa kuti mwana wawo nawonso azapayidwa. God gave plan to the mother of Moses. Ndetu Mulungu anawapasa nzeru kuti apeze zochita. Mother of Moses went to the river and took the reeds and made a basket. Ndetu amayi a Mose anapanga basiketi na kuyenda kumana. And it was tired. Ndetu anayika. She picked Moses and put him in a basket, took him at the riverside. Anatenga Mose namuyika mu basiketi na kumupereka kukamana. When the daughter of Pharaoh went there with his servant, Pamene mwana wa mkazi wa Farao anapita he saw the kumumana basket. anaona basiketi. What is that? Kodi ni chani ichi? Then one of the Israelites ladies, a relative to the mother of Moses, Etu wina mzimayi anali chibululu ndi amayi a she Mose. said, "Let me, my master, go and take that thing." Ana alekanine nipite nikaone chili And nkuja. the princess allowed her. Naye mzimayi msikana anati pita. Went to took that thing. Anapita na kutenga They basiketi opened the basket na kusegula. And they found in the basket a baby. Anapeza ndetu chimwana cha A bwino very mubasiketi. beautiful baby in the basket. Ndetu chamene amanena And kuti bawi they ni knew baby to boy. say it's one of the son of Israel Anaziwa kuti ni mwana wa Israeli who uyu. has thrown this baby. Kodi ndani ataya mwana? And the baby was nicknamed Moses, Uyu mwana anamupasa zina la Mose. meaning he was saved by water. Zina kuti anapulumutsidwa ndi madzi. But when he was set up, Koma pamene anapita Pharaoh's daughter took him away and brought him up as her own son. Letu uyu mwana wa Farao anamutenga na kumukulisa ngati mwana wace. And Moses was learned in all wisdom of Egyptian Uyu Mose anaphunzira maphunziso onse zokuza mu and Egypt. Was mighty in word and deeds. Anali ndi mphamvu makambidwe la machitidwe ace. Now, when he was 40 years old, Panaye anafika zaka 40. it came into his heart to visit his brethren, Letu chinabwera mtima wake kuti akatandalira abale the ake. Children of Israel. Letu ana a Israeli. I am sure when he was kept by the mother, Kaniza kuti pamene anali kusungiwa ndi the amayi mother ake. was telling Moses, "I am your mother. Awa anali kuti ine ndine amayi You are bako. not an Egyptian." Iwe sindiwe wa ku Egypt. We feared the Egyptians to kill you. Tinayopa kuti iwe bazakupaya. That's why I made a plan to put you in the basket, Iye mwayi chinapeza njira kuti nikubise so iwe that when I basket. want to see you, I will be coming to the river Kuti and I ndikafuna see you. kuona nizamba kubwera kumumana. But very unfortunately, they saw you. Koma mwasoka iwe So anakuona. God has reserved your life Mwayichi Mulungu asunga umoyo so wako. that you can serve the Egyptian. Iwe kuti usebenzere a Egypt. Moses knew this. Mose anali kuziwa. Now, when he was 40 years old, Pamene anafika zaka 40, the Bible says one day he went to see his brethren. Opanana kuti siku lina anapita ukaona abale ake. He was a prince, but that day went to see the Israelites. Anali mwana wa mfumu, koma siku lanapita ukaona The ana Bible Israeli. says, and seeing one of them suffer wrong, Namba lopanena kuti pakuona wina wace ali kuvutika mwana wa he Israeli, defended and avenged him who was oppressed and struck down the Egyptian. Anamuyimirirako mbale wace na kumenya wa mu Egypti. When he saw one of the son of Israel fighting with the Egyptian, Pamene anaona mwana wa Israeli ali kumenyana ndi mwana wa Egypti, Moses went there and killed the Egyptian. That's uyu what Mose the Bible anapita na paya uyu wa ku Egypti, For he supposed that his brethren would have understood chifukwa anaganiza kuti mbale wace azacimvesera that God would deliver them by his hand. kuti Mulungu azakawombola na dzanja lake. But they did not understand. Koma sanachimvesere ichi ayi. And the next day, Na siku lokonkapo, he appeared to two of them as they were fighting. Anaonekera pamaso pa awiri amene ali kumenyana. These now were the son of Israel. Anali ana a Israeli And he ekaleka. tried to reconcile them, Anayesa kuyilesherera ndewoyo, saying, "Men, you are brethren, why are you wrong anati imwe one ndimwe another? amodzi, kodi chani mwe mwamba Why are you kumenyana? fighting one Chakala bwanji kuti mwambe kumenyana? One of them said to him, Mwina wache anati kwa iye, but he who did his neighbor wrong pushed him away, ndetu wamene analakwira mzace anamutayira patali, saying, 'Who made you a ruler and a judge?' anati iwe ndani anakuyika kuti ndiwe wolamulira pali You pakati want to pathu? kill me as you did the Egyptian." Ufuna undipaye mwamene unapayira munthu wa ku Egypti. Then at this saying Moses fled. Netu pambuyo ya makambidwa ya Mose anatawa. Became a dweller in the land of Midian, Anaenda kankala ku Midiyani, where he had two sons. Pamene anali ndi ana awiri. And when 40 years had passed, Pamene zaka 40 zinapita, an angel of the Lord appeared to him mungeli anaonekera kumaso kwace in a flame of fire in bush, netu mumoto kupitira mchimutengo in chinali the kuyaka wilderness of Mount Sinai. Muchipululu cha Mount Sinai. Yes, God uses whom he chooses. Netu Mulungu asevenzesa amene asankha. This is what happened to Moses, brothers and Izi ndiye zinachitika kuli Mose. He fled to Midian, where he went to meet Jethro, Anatawira ku Midiya pamene anakumana na Jethro, who became his father-in-law. Amene anankhala ndi apongozi ace. This man was a priest of Midian. Netu uyu anali wansembe wa ku Midiyani. And when we read the Bible, he had seven daughters. Pamene tikawerenga lopatika anali na ana akazi ali Who 7 was looking after his flock and his herds. Amene anali kuyang'anira ziweto zake. But always when they go to water the animals, Koma lonse akapita kukapasa madzi zinyama izi, they were being troubled. Anali kuvutisiwa kwambiri. And they were the last people to water their animals. Ndiye anali anthu osiriza kupasa madzi And ku they nyama used zawo. to come back home very late. Anali kubwerera ku nyumba usiku. But this day, Koma pa siku ili, Moses was there. Mose analiko. He saw those shepherds who were troubling this man. Anawaona pamene banali kuvutisa ana And akazi he awo. went there, Anapita, delivered them in the hands of the shepherds, anawaleserera and helped them to water their flocks. N'abatandizira kutapa madzi. And they reached home very early. Pa siku lanafika ku And nyumba nthawi Jethro ikaliko. was surprised. Na Jethro He anadabwa. said, "Why today? Anati kodi zankhala You bwanji have lero? come so early." Imwe mwabwera mwa msanga. And they answered. Anayankha, His firstborn daughter Zipporah, who became the wife of Moses, uyu Zipora anali mwana wace woyamba anakhala said, mkazi wa "Father, Mose. there is a man Anati atate kuli who mwamuna has delivered us in the hands of the shepherd ise wamene atileserera kwa anthu and has amachivuta ava. watered all your flocks, Amweza na zinyama zanu all zonse, your sheep, ndetu mbelele zanu zonse, all your goats, na mbuzi all your camels, na and makameo all your zonse na ng'ombe. camels." He has watered them. Azipasa manzi. In a short time, this man is very strong. Kwa kanthawi kang'ono chabe munthu kwa mphamvu kwambiri. Said, "Go and bring him." Jesu anati kamuleteni. These ladies went and brought Moses. Asikana anapita na kumuleta Mose. Then Jethro, to keep the story, I mean to cut the story short, Kupikisa ntano Jesu Jethro stayed with Moses. Anankhala ndi Mose. And Jethro gave Moses Zipporah, Anapasa na Mose mkazi Zipora, who bared him two sons. Amene anambalira ana amuna The awiri. first son was Gershom. Oyamba anali Gesho. Then, when he was shepherding the animals of Jethro, Pamene anali kuyembera zinyama za Jethro, then the angel appeared to Moses. Mungeli anaonekera kwa Mose. This time Moses had already forgotten about the promise of God. Pa nthawi iyi Mose anali ayiwala na lonjezo la The promise Mulungu. of son of Israel. Ndetu lonjezo kwa ana a The Israeli. promise of his nationality. Ndetu lonjezo la mbadwo wace. Then when this angel appeared to him, Pamene mungeli anaonekera, the angel sent him back to Egypt. Uyu mungeli anamutumizanso ku Egypt pamene To anatava deliver son of Israel. kuti akaombole mwana mwamuna uyu Israeli. Now Moses thought about what he did in Egypt. Anaganizira zamene He anachita ku said, Egypt. "I killed an Egyptian. Anati ine ninapaya munthu. And I ran away. Ine ninatava. Now when I go back, Koma ine I nikabwerera, am going to be killed. Nanenso azanipa. They will kill me. Azanipa. They will not spare my life." Ine sibazanileka. So now Moses started giving excuses. Mwaichi Mose anayamba kupasa He ndetu tried zonamizira. to give lame excuses. Anapasa zonamizira. Let me read a few verses from the book of Exodus chapter 4, Ayi tiverenge Exodo chapter 4, so that we can hear what Moses was trying to answer God. Timvere zamene Mose anauza Mulungu. And the excuses Moses was giving to God. Etu zonamiza zamene anapasa kwa Mulungu. In chapter 4, if we read verses 10, Chapter 4 pa ndime ya maybe 10 up to 17. kufikira pa 17. When the angel told Moses to go back to Egypt, Pamene mungeli anauza Mose kuti abwererenso ku Egypt, that angel, it was the Lord. Uyu mungeli anali ni Mbuye. Listen what the Bible says. Mverani lopatuka zamene The linena. Bible says, "Then Moses said to the Lord, Mose anati kwa Yehova, 'Oh my Lord, mverani, I am not eloquent, ine sinikamba bwinobwino, neither before nor since you have spoken to your servant. Ngakhale kuya chiyambi kapena pamene But I mwalankhula am kwa mtito wanu. slow of the speech and slow of tongue.'" Ine nina lulimi ndetu lwamene silukamba mwa The bwinobwino. Lord said to him, Ambuye anati, 'Who has made man's mouth? Kodi ndani analenga kamwa Or ka who munthu? makes the mute Kodi ndani analenga kuti vakamba vasazikamba and seeing all of the blind? Kapena akungu kapena amene Have saona? not I the Lord? Kodi sindine? Now therefore go, Mwaichiwe pita, and I will be with your mouth, ine nizankhala na kamwa kako and teach you what you shall say.'" Zakuphunzitsa za mmene uzalankhula. But he said, 'Oh my Lord, Anati Ambuye wanga, please send by the hand of whomever else you may send.' Imwe tumani wina wayo wamene mungatume. So the anger of the Lord was kindled against Moses. Ndetu ukali wa Mulungu unakwera And pa he Mose. said, 'Is not Aaron the Levite your brother? Anati kodi uyu Aroni si mbale I wanga? know that he can speak well. Ine niziva ngalankhule And bwinobwino. look, he is also coming out to meet you. Abwera kuzakumana ndi iwe. When he sees you, he will be glad in his heart. Pamene azakuona azakondwa mtima Now you wake. shall speak to him and put the words in his mouth. Iwe uzalankhula kwa ena kuyika mawu mkamwa And kake. I will be with your mouth and with his mouth. Ine nizankhala na kamwa kako ndi kamwa And ka I mbale will wako. teach what you shall do. Nizakuphunzitsa zamene You muzachita. shall be your spokesperson to the people. Azankhala wokulankhulirako ku And anthu. he himself shall be a mouth for you. Azankhala ndi kamwa kako. And you shall be to him as God. Iwe uzankhala kwa iye ngati And you Mulungu. shall take this rod in your hand with which you shall two sons. Iwe uzatenga ndodo iyi manja mwako yamene uzasevenzesa. When Moses was given a task to do by God, Pamene Mose anapasidwa ntchito kuti he achite, started making lame excuses. Anayamba kunamizira. This is what is happening even now. Izi ndiye zichitika masiku ano. Many people, when they are given a task, Anthu ambiri pamene apasidwa ntchito, they are given work to do in the church, apasidwa ntchito mupingo, they refuse, they say, "Give it to others." Azakana azati pasanikoni wena. You are shifting your blessing to others. Imwe mwatenga madaliso anu mwapasa To wena. work for the Lord is a blessing, brothers Kusebenzera and Mulungu ni madaliso. because the Lord wants to use you and bless you. Chifukwa Ambuye afuna kukusevenzani Then you say, kukudalisani. "No, give it to others." Muzati yayi pasani It wena. happened even to Moses. Sinachitika kwa Mose. It's not only George East. Si ku George East I chabe. have received reports from all the churches in Lilanda. Ndetu ne utenga wanifikira kuchoka ku machechi ya The mulilanda onse. people, the nominating committee were trusted. Osankha anthu amene anali They kuyang'anira chose them and gave them work to do. Anasankha na kuwapasa They have ntchito refused. Akana. You are not refusing to the nominating. Imwe simukanira ba nominating. The Lord has just used the nominating. Mulungu akasevenzesa The one chabe. who have chosen you, Pamene akusankani it's God. ni Mulungu mwine wace. And to be given a work to do by God, Kupasidwa ntchito ndi it's a Mulungu blessing. ni daliso. If you don't know by refusing, Kati simuziva mukukana you are kwanu refusing the blessing. imwe mukana If madaliso. you don't know by shifting it to others, Ngati imwe mwakana you are mapasa shifting vena your blessings imwe to mutenga others. madaliso na kupasa vena. Brothers and sisters, Abale ndi for alo you have accepted. imwe amene I alandira know. niziva You don't know. simuziva. But the Lord told Moses, you are going to be taught what to do. Koma Ambuye alauza Mose uzauzidwa Even if you zochita. are not eloquent, somebody will speak. Akale wesukwanisa kukamba azakukambirako I am wina. the one who made the blind. Ine ndiye ndipanga akungu. I am the one who made the mute. Ndiye ndikamba I am the one achiulu who made the deaf. na amene samvera. Even those who will see. Akale na pamene vaona. I am the one. Ine ndine. So Moses, Mwaichiwe Mose, go, pita. take your rod Iwe tenga ndodo and yako go. upite. That's why when you are chosen Ye mwaichi pamene mwasankiwa and the pastor hears that you have refused, na abusa amvera kuti mwakana, the pastor who knows very well will become one. Abusa amene aziva bwinobwino. That's why you see sometimes as if we are forcing you. Ndiye mwaichi nthawi zina mona mwakatikukakamizani. Why? We know when you are chosen, you are going to receive a blessing. Tidziwa kuti pamene mwasankiwa muzalandira madalitso. No one serves in the church because he knows. Kulibe wamene asebenza mupingo chifukwa aziwa. And if you come with that mentality of saying, "Because I know," Imwe mukakhala maganizo ati ine ndiziwa, it is not like that. Si ndiye mwamene chilili. God wants to use those who don't know. Mulungu afuna kusebenzesa amene And saziwa. God uses those whom he chose. Mulungu asebenzesa pamene asankha. Moses was chosen. Uyu Mose anasankhidwa. That's why, brothers and sisters, Moses was saved from the sewage. Ndiye mwaicha abale uyu Mose When he anapulumutsidwa. was a baby, Pamene anali mwana mng'ono, Moses uyu Mose was saved. Anapulumutsidwa. And when he grew up, Pamene anakula, he even married Zipporah. Akwatira na Zipora. One day when they were on their way Siku lina wanali pa ulendo going to Egypt, ali kupita ku Egypt, because the law of Israelite, if you have a baby boy, after 8 days that baby boy should be circumcised. Chifukwa lamulo ndiye tidaiza nalo nakuti mwana akabadwa pakapita masiku 8 They had a baby boy. The baby boy was just a little boy. Anali na mwana wa mng'ono. The day for circumcision came. Ndetu siku la mdulidwe And linafika. Moses forget. Koma Mose ayiwala. Then the angel came. Mungeli anaza. That angel wanted to kill Moses Uyu mungeli anali kufuna kupha because Mose Moses disobeyed. chifukwa sanamverere. But because of Zipporah, Koma chifukwa cha Zipora, he saw the angel anamuona mungeli on the way with the sword. Ali munjira ndetu na Then na Zipporah mpanga. remember, Uyu Zipora he put anakumbukira the child down anayika mwana and pansi took a sharp stone na kutenga mwana and cut the child. Na kumusebenzerako Then the Lord mwana. said, "Moses, you are saved. Ambuye You are saved anapulumuka because of Mose your wife." What do you chifukwa say? cha mkazi wako. Munena bwanji? Elders, Akulu wa mpingo, sometimes we are saved because of our wife. Nthawi zina tipulumutsa chifukwa cha We are azimayi. blessed because of our wife. Ife ndine odala chifukwa cha azimayi. Without our wife, Kopanda azikazi bathu, no blessing. kulibe So madalitso. wives of elders, help your husbands. Ndeto akazi ama elders, tandizirani Zipporah azimuna. helped. Zipora anatandizira When Mose. Moses was told, "Today it was your last day." Anauzidwa Mose kuti iwe siku lero ndiye linali siku lako But you are lomaliza, saved by your wife. Koma wapulumutsidwa ndi mkazi wako. Because God wanted to use Moses Chifukwa Mulungu anali kufuna kusebenzesa to Mose work for God. kusebenzera Mulungu. What about you and me? Nanga imwe na ine? Why are you leaving? Kodi ni chani imwe mukana? What do you think Muganiza chani you are leaving? Imwe mupita? Why are you among the living? Kodi ni motani mwangala pali Do you oyenda? know why God is sparing your life? Kodi muziwa chamene asungira moyo There are wanu? so many people who have died with COVID. Ni ambiri amwalira kuchoka ku COVID. And today, because of trusting God, we are not even putting on our face mask. Koma chifukwa chokhulupirira Mulungu tilibe na ma face I mask. have my face mask in my pocket. Iliko face mask But mutumba. when I see the faith of my member Koma nikaona chikhulupiriro cha anthu not putting on the face mask, kuti sivanavale na as ma face a mask, pastor also I said, if my members na ine ngati mumbusa ngati anthu sanavale ma face why mask, should I put on the face mask? Ine ndizavala bwanji? If it is to die, Lord, let me die in your name. Ngati ndikufa, siyani ndife muzina There is lanu. no need of a face mask. I trust. Face mask ilibe ntchito, nakukhulupirirani. Brothers and sisters, why are you leaving? Abale ndi alongo, kodi ni motani muli One day you kupita? were spared in an accident. Imwe siku lina One munapulumuka day you were mungozi. sick, you were spared. Imwe munadwala, The same munapulumutsidwa. disease, somebody next to you died. Matenda amozi amozi anapaya mnzanu. Why? Kodi ni The Lord motani? spared your life so that you can work for Him. Anasunga moyo wanu kuti You work for mumusebenzere. Him in a choir. Mumusebenzere You work mukwaya. for Him as an AMO member. Mwamo namonso You work for Him mumusebenzere. as a Dorcas member. Mumusebenzere You mtokasi. work for Him as a youth member. Mumusebenzere You kukali work for Him achepere. as an elder, as an deacon. Mumusebenzere ngati akulu wa mpingo ngati Brothers and adaikona. sisters, when you refuse, Abale ndi alongo, mukakana, you are denying your blessing. Imwe mukana madaliso anu. You are denying your blessing. Mukana madaliso anu. That's what Moses did. Ndiye chamene Mose He anachita. was spared so that he can work for God. Anapulumutsidwa kuti asebenze He ntchito. went Anapita to go and deliver the son of Israel. kaombola ana a Israeli. Some of us were saved from sickness. Ise wena tapulumutsidwa kutoka ku matenda. Even accidents have saved. Ngakhale ngozi. Even witchcrafts, they always come, they want to witch you. Zimabwera zingopitana God pamutenge. Protects your life Koma Mulungu imwe akuchingirizani so that you can work for kuti Him. mumusebenzere. Do you want God to remove His defense Kodi mufuna Mulungu so that you achosepo can fight with the witchcrafts face kuti imwe to face? mumenyane ndi mfwiti You maso will ndi be in maso? trouble, my sister, my brother. Ah, muzangala muvuto. If the witchcraft is face you, Ngati mfwiti I want to yakubwererani, tell you what you don't know. ndikuda kuwuzani At zalesimuzi. night when these witches comes, they don't see Usiku pamene mfwiti zibwera because you are sizimakuonani protected by the Lord. chifukwa mwachingirizidwa Now ndi those are Ambuye. the blessings you are Koma ndiye denying madaliso amene by mukana refusing to work for the Lord. pyolera mukukana You are denying kumusebenzera. those blessings. Imwe mukana madaliso. Yes, brothers and sisters. Ndetu abale ndi Some of us, we are protected from poverty. Ize vena tachingirizwa kuchoka kunjala. We are not poverty ourselves here. Ize tilibe mavuto. Because of all of us, we are eating. Chifukwa bonse tili kudya. At least if you're not eating two meals, you are eating a meal. Akale simukudya kabiri kamkoma mukudya kamodzi. Others, they are not. Pena sibakudya. God has protected us Mulungu atichingiriza so that we can work for Him. Kuti timusebenzere. Moses was called to deliver enslaved, Uyu Mose anayitanidwa kaombola na Israeli. And he was God's man of the hour. Uyu anali munthu You ndetu wa don't know mwamuna this wa time. panthawi. It's you the Lord wants to use. Simuziva ndi imwe Mulungu afuna Not kusebenza the panthawi. pastor, it's you. Osati abusa koma And you are imwe. refusing. Koma imwe muli The kukala. Lord has given you, Ambuye the work akupasani to kuti do. muzigwire ntchito. And you are saying, "Not me." Mukuti ayi osati Even ine. Moses said so. Na Mose anakamba Think twice sochabe. where you are. Think twice. Imwe ganizani pamene You are one mulili. of those who have refused the way. Ati muli paliwo okana. Confess. Imwe lapa. Tell the Lord to forgive you. Uzani Ambuye. Tell him, "I don't know what I was doing." Muuzeni siniziva zamene ndinali kuchita. Confess so that the Lord can forgive you. Muuzeni kuti akukhululukireni. So that your life can prolong. Kuti umoyo wanu upite One pasogolo. day, if you find chance again to be given a way, Siku lina ngati muzakapeza danga lopasidwa ntchito, don't refuse. Musakakane. Yes, Moses. Ndetu Mose. What kind of a man was Moses? Anali mwamuna otani? We have read in Exodus chapter 4. Taverenga mu Exodo chapter 4. Moses was not eloquent to speak. Uyu Mose sanali kukwanisa kukamba bwinobwino. Moses was weak. Anali wofoka. And in manner, he was meek. Anali wozichepesa. He didn't feel qualified Sanazimve kukala munthu woyenera to go and, I mean, to go and take the son of Israel. kuti angapite ukaombola ana a Israeli. He didn't feel unqualified. Sanazimve kukala munthu woyenera. I mean that he was qualified. He wasn't one of the worlds he would seek. Sanali pali awo pamene ziko ingafune. They refused him in Egypt, his own brethren. Anamukana abale ache mu Then Egypt. who has put you to be in charge of us? Iwe ndani akufakapo kuti ukhale You want wotilamulira? to do what you did to the son to Iwe the ufuna Egyptian. upaye ulipaye mwe unambo mene And unapayira he was uti. pushed. Anamutayira uko. That was the time he ran away. Ye nthawi yamene apa You are a usogoleri. person who cannot save. Imwe ndimwe anthu ayesi mungakwanise You are kugwira taking ntchito. yourself to be sinner of sinner. Imwe mwaziona kukhala ochimwa. My sister, my brother, Bale ndi mulongo. it is God who qualifies. Mulungu ndiye amasankha. God knew very well that Moses killed a person. Mulungu anali kuziwa kuti Mose anapaya munthu But ku Egypt. again, he chose him. Koma anamusankha Mose I am pamenepo. sending you to go back to Egypt Iwe nakutuma ku Egypt to deliver Egypt, kuti to ukaombole ana a deliver Israeli. son of Israel from Egypt. Ukaombole ana a Israeli. A murderer. Munthu wopaya You vanthu. don't know a murderer can become a church elder. Ngati simuziva opaya A vanthu angakhale drunkard mkulu wa can be mpingo. a good church elder. Angakhale ndetu chakolwa angakhale leo. Adulterer can be a deacon. Angakhale wachigololo Can angakhale be a chaikona. deaconess if he is chosen by God. Ngati asankhidwa ndi It is Mulungu. God you choose Mulungu ndiye asankha. and God you use. Mulungu amene No asevenzesa. one should hinder. Kulipa afunika kuyimirira Brothers and sisters, munjira. that's what it was to Moses. Ndiye mwamene zinalili kwa Mose. Some, they said, "I'm not educated. Ena akuti ine sindine I ophunzira. can't serve in this position." Sindingakhale pa ntchito I iyi. want to tell you, Ndifuna kuwuzani. education Maphunziro just comes so that you can have knowledge. imabwera chabe kuti muziganiza mwachangu changu. A gift is different to education. Ngati mphatso isiyana na Whether maphunziro. educated or not educated, you have a spiritual gift. Ah, mukale wophunzira osaphunzira muli nayo mphatso ya Because you mzimu. were baptized and you have chosen Christ as your Chifukwa personal. munabatizika mwasankha na Yesu. Listen what the Bible says Mverani lopatulika pamene lilankhula. in Acts chapter 4. Machitidwe chapter 4. Acts chapter 4. Machitidwe chapter 4. Peter and John, brothers and sisters. Yesu Peter pamodzi na John. These were not educated. Sanali anthu ophunzira. Let us read verse 13 and 14. Listen what the Bible says. Mvere lopatulika pamene likamba. Now, when they saw the boldness of Peter and John, Pamene anaona mwamene uyu Peter na John analili. And perceived that they were uneducated Na mukuganiza kuti si anthu ophunzira. And untrained men, Amene sanaphunzirepo vilivonse. they marveled Anadabwa. And they realized that they had been with Jesus. Anakumbukira kuti anali pamodzi ndi Yesu. And seeing the man who had been healed standing with them, Pakuona munthu amene sanali kukwanisa they ayimirira could nawo. say nothing. Sanalankhule kanthu. You see, the Pharisees knows very well. Afarisi aziva bwinobwino. You say Peter, he was just a fisherman. Kuti uyu Peter uyu anali chabe womeza He never nsomba. went to school. He was just Sanapiteko ku sukulu. You can do some works without being trained. Imwe mungachite ntchito zina kopanda Without maphunziro. working, going to school like a fisherman. Ndetu kopanda kuyenda ku sukulu. This man, John, the brother, he was just a fisherman. Uyu Yohane nawonso anali wogwira nsomba chabe. But they were surprised with what these people people did. Koma anadabwa na zamene They anachita said, anthu awa. "We know very well these people, they are not educated. Akauti awa anthu awa kulibe sana They are kuzile. uneducated. Awa sukulu mumutu They are mulibe. not trained. Kulibe. They are untrained." Sanaphunzirepo mochitira zinthu But zilizonse. now look what they have seen. Koma taonani zamene achita. Look what they have done. They marveled. Onani zamene achita Because anadabwa. one day when they came to the temple, Chifukwa siku lina pamene anafika they pa temple, found a lame person who was on the door, anapeza olemala who was always asking for pamene anali something. kupempha siku ndi siku. When they went there, Pamene they anapita told the man, "Look at us." anati iwe tiyangane. And the man said, "Now they will give me money." Anaganiza chapa ndalama Then they zaoneka. said, "What you are asking for, Anati zamene upempha we don't have. ise tilibe. But in the name of Jesus, Koma muzina la Yesu, arise and walk." iwe nyamuka. And that man arose. Uyu wa mwamuna He anayimirira. took his stick Anatenga and mtengo wa he walked church. na Hallelujah. kuenda. You can do wonders in the name of Jesus. Mungachite zodabwisa Even mzina la if you Yesu. are not educated, you can do Ankale wonders. mwe simunaphunzire. Even if you are not trained, my daughter, you can do wonders. Ankale iwe sunachite zilizonse. You can do wonders. Iwe ungachite It's zodabwisa. not those who have gone to school Si awo chabe anapita who kusukulu can do wonders, amene angachite who zodabwisa, can work for them. amene angasebenzere mbuye. Peter was not Uyu educated. Peter sanaphunzire. John was not John educated. sanaphunzire. But they performed miracles Koma in the name of anachita ndetu zodabwisa. Even you, in the name of Jesus, Naye naye nenso you are going mungachite. to do wonders, my brother, my Mungachite zodabwisa mbale ndi mulongo. Yes, Peter, although ignorant, Nedu uyu Peter ngankale And unlearned. Sukulu mumutu were called to work for God. Anaitanidwa kusebenzera They Mulungu. were called to work for God. Anaitanidwa kusebenzera I want Mulungu. to tell you this afternoon, Munakuwuzani muzuba Mulungu. God can use you Mulungu and akakusebenzeseni. can use me. Anganisebenzese. Peter was a fisherman, Uyu Peter ananiomeza but he nsomba. was used by God. Koma anamusebenzesa He was Mulungu. just a common fisherman. He was found at the riverside. Anali muntu chabe. And God called Peter Mulungu anamuyitana. and he told Peter, "Follow me." Nakuwuza ti iwe nsatire. And Peter became a disciple, Uyu Peter anakhala a wophunzira. disciple of Jesus. Ophunzira wa Yesu. The man who was not educated. Uyu mwamuna Yes, sanaphunzire. we can serve God just as we are. Ne tingamutumikire Mulungu amene tilili. God chooses, Mulungu asankha. God uses Na the asebenzesa person he chooses. muntu amene asankha. Whatever happened to you in your life, Zilizonse zinachitika umoyo don't wanu. worry, my sister. Osadya nkawa Don't Mulungu. worry, my brother. Osadya nkawa Don't mbale. worry, my son, my daughter. Osadandaula. If God wants you to use you, Ngati Mulungu afuna He is kukusebenzesa going to use you. aza kusebenzesa And He choose you. na kusankha. We have a man by the name of Paul. Tinawo mwamuna wa zina la Paul Paulo. was a murderer, Anali kupaya abantu. threatening the church. Anali kuyofya mpingo. He used to go to the government of Rome Anali kupita ndetu to kukoma give him letters kuti bampase to makalata go and arrest those who were preaching in the name of kuti Jesus. akagwire ofalisa utenga. When he finds them preaching the way I'm preaching, Akawapeza alalikire mwene he will ndilalikire. arrest those and take them to prison, Azabagwira na kuwapereka ku ndege. even to kill them. Akale kuwapaya. But one day he met Jesus. Koma siku lina He namukumanya was Yesu. hammered by the right. Netukaleza kana And mumenya. Jesus said, "Why are you persecuting Yesu anati me?" kodi ni motani univutisa Then he iwe. said, "Who is he?" Anati iwe ndiwe ndani "I unakana am naye. Jesus of Nazareth." Ndine Yesu wa Nazareti. And Paul confessed. Yupo. He became an apostle. Anankala apostoli. He became a missionary. Anankala ogwira ntchito ali Preaching kuzunguluka in ziko. the name of Jesus. Ali kufalisa mu zina la Yesu. Even you, my sister, Na iwe mulongo. and my brother, Na iwe mbale. God can use you. Mulungu akakusebenzesa. If he chooses you, Ngati akusankha he is going to use you. azakusebenzesa. Don't worry whatever you have done in your life. Osadandaula na zamene wachita mu moyo wako. There is no one who is clean here on earth. Kulibe amene wali woyera pa There is dziko no one pano. who's an angel here. Kulibe wamene ali ndi mungeli pa All dziko All of us, we are sinners. Bonse ndise ochimwa. It is only God. Ni Mulungu chabe. It's only God who is going to Ni cleanse. Mulungu chabe If you azatiyeresa. accept Jesus as your personal Savior, Kati mwamulandira Yesu ngati mpulumusi wanu, when you are given a task to do, just go. Pamene mwapasidwa ntchito imwe, pitani The chabe. Lord is going to lead you. Ambuye The azakusogolerani. Lord is going to use you. Azakusebenzesani. Is it your desire Kodi nikufuna kwanu to be chosen by God kuti Mulungu akusankheni and used by God? Na kusebenzesedwa ndi Mulungu? Like Paul, Monga Paulo, like Peter, monga Peter, like Mary monga Magdalena, Mariya Magadalena, who was known in the whole town of Magdalena. wamene anali kuzilika bwinobwino. Magdalena, it Nakuno. was not the surname of Mary. Magadalena zinali zina Magdalena, lake. it was the name of town. Inali ndi zina. Now, because this Mary in that town, Chifukwa anali kuzilika mzinda wonse, whichever man proposed him, angale mwamuna aliyense he was amufuna, not refusing. Ayi, inali ndi express He chabe. was called Mary Magdalena. Anankhala Mary Magadalena. She became a disciple. Anankhala wophunzira. She became a disciple. Anankhala wophunzira. She was the first to meet Jesus Anali when woyamba Jesus kukumana Yesu. rose. That was Mary Magdalene. Uyu ndiye anali Magadalena. Now with you, my sister. Nakuli iwe mulongo, I know you may be thinking about something else niziva ungambe kuganiza zina zace and say, "No, I can't work." nakunena kuti "Ah, ine sindingasebenze." If you want to become clean, Ngati ufuna kukhala woyera, if you want to be saved, ufuna kupulumutsidwa, please don't refuse. Iwe osakana. Don't deny blessing. Osakana madaliso. Don't refuse to work for the Lord. Osakana You kusebenzera are Mbuye. living today. Iwe The muli Lord moyo ndi lero, wants to use you. afuna Is it kukusebenzesani. your desire now? Kodi nikufuna If kwanu you have another chance ngati muzakhalanso to be ndi tanga chosen, kuti mukasankhidwe, you will work for the Lord. Muzamusebenzera That Mbuye. is your desire. Ngati ndiye kufuna kwanu, This afternoon, muzuva muno, you can stand together with me. Mungayimirire ndi ine. Want to pray together with me. Tingatipemphere limodzi. As I'm going to pray for myself. Pamene ndizazipempherera. Thank you. God bless you, church. Mulungu akudaliseni mpingo. God bless you. Mulungu akudaliseni. Let us sing Tiyimbe a song. That is what? 145. We can sing 145. Thank you this afternoon, the special man. Thank you, Heavenly Father, for all the blessings in our lives we have received from you. Sometimes when you bless us, we forget it's you who is blessing us. Heavenly Father, some of us, when we are given work to do, we don't know who points us and who is choosing us. When we refuse, we think we are refusing to the nominating committee. We have just sung a song which is saying, when we refuse to you, there is no heaven to us. Heavenly Father, we want to go to heaven. We have stood with our own legs. If there are people here who have refused to work for you in ignorance, forgive them. Heavenly Father, we want now to walk side by side with you. We want when you come to take your own, even us, George East, must be in that group. The group who is going to be saved. Some of us, we don't know what to do. We have been chosen. We are asking the Holy Spirit to teach us to know what to do. Bless all the leaders in George East, Heavenly Father. Bless all the families in George East, Heavenly Father. Let us be united, Heavenly Father. And let us cooperate working together for you. Heavenly Father, I am now committing your children, those who are going to serve next year in 2023, in your hands. Be with them, Lord, and give them wisdom. Wisdom to lead, wisdom to teach, wisdom to preach, wisdom to give counsel. And the time they will be praying to you, Heavenly Father, receive their prayers. Heavenly Father, we don't forget those who are sick. Also heal them. This time, Heavenly Father, we commit everything in your hand. Let your what is going to be done in your will and not at our will. In Jesus' name, Lord, we ask and pray. Amen. Amen. Meshibalala mefilangulukanebo jakutangilenibo we mutima gokakulwa chimo chabe chiweme chitalalikanebo njishumwe owanji limuminwe yenu nelishingafyalwanebo mwatemeno kwakuti pindimbifilakosa kulimwe viweme wanshiko uweme mwabika pamwe owanji wanshiko uweme mwabika pamwe owanji makutangelisonde kamwiswile viweme umilukoswe ufulile weshiteni nkumbu takukwechimpenkosho sombishinalenu chimo chabe chiweme chitalalikane mapyungile bashukisha ushikune luchelo ebembeshibalala mefilangulukanebo jakutangilenibo we mutima ngokakulwa chimo chabe chiweme chitalalikanebo njishumwe owanji limuminwe yenu nelishingafyalwanebo mwateleno kwakuti pindimbifilakosa kulimwe fiweme yawe wanshiko uweme mwabika pamwe owanji wanshiko uweme mwabika pamwe owanji wanshiko uweme mwabika pamwe owanji wanshiko.